Kawawang bata. Kawawa. Kawawang bata. Kawawa. Kawawang bata. Iyak na, kawawa. Iwan ko na yan. Di na ka mama matulog. Iwan ka na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Kawawang bata. Kawawa. Naku. Ay, kawawa. Ay, naku. Kawawa. Naku, nag-ikbe. Kawawa talaga yan. Sige na, iwan ka na lang. Nung akama ko, nag-ibig-bi na. Kawawa. Ay, naku, kawawa. Naku, kawawa. Kawawa talaga itong batang to. Naku, kawawa. Ay, naku. Iyak na yan, oh. Iyak na yan, oh. Iyak yung bata na yan, oh. Iyak na, oh. Kawawa. Kawawa. Kawawang bata. Kawawa. Kawawang bata talaga to. Mikbi pa. Kawawa. Kawawa talaga, oh. Mihikbi. Naku, kawawa. Naku. Naku, hinapi. Hinapi to. Naku, ayan na, umiyak na. Naku, kawawa. Kawawang baby yan. Naku, ayan na. Kita mo, iyak na yan, oh. Yung nguso, tingnan mo yung nguso. Nguso, haba ng nguso. Ala, iyak na, oh. Iyak na, oh. Kawawa. Kawawang baby. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, baby. Iwan na. Uy, kuho. Naku, humihikbi. Ay, naku, humihikbi. Naku, humihikbi talaga. Humihikbi. O, sige na. Doon ka na kay mama matulog, ha? Naalis na si daddy, ha? Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Uy, naku, humihikbi talaga. Naku. Pwede to kay Derek. Magaling umarte. Humihikbi. Humihikbi. Oy, paano maghikbi? Paano maghikbi? Hikbi. Hikbi nga. Hikbi nga. Kawawa. Kawawang bata. Ay, shucks. Humihikbi ka pa, ha? Sige na, babay na. Padala ko na kay Derek to. Smile ka lang. Smile. Smile. Ayaw na mag-smile. Gusto kawawa na lang.